Yog hnub no koj tsis txawj hwm koj tus kheej, ces nws yeej yuav tsis muaj ib leej twg uas yuav xav hlub koj. Vim peb ua tib neeg nyob rau ntuj qab plab, txhua yam uas nkag los tau rau hauv koj lub neej, koj puav leej yog tus xaiv thiab yog tus tso cai rau nws nkag los. Es nco ntsoov nawb mog, hais tias yuav tsum hlub yus tus kheej, thiab nco ntsoov hwm yus tus kheej. Vim peb twb paub tseeb tseeb hais tias yog yus tsis hlub yus tus kheej, ces yeej yuav tsis muaj leej twg hlub yus. Yog li ntawd, nco qab ntsoov rau hauv yus lub siab hais tias hlub yus tus kheej ua ntej, hwm yus tus kheej ua ntej, es luag lwm tus sab nraud los luag thiaj li hlub yus nawb mog.